Oghje aghju salvatu l'umanità, una volta di più. Ma Batman, mi sò sempre dumandata, perchè hai una vuciaccia cusì goffa? Ma quale sì tù? Oh, guarda, o Père Fouras, ti spicci appena. Chì sì ind'è mè quì, a sai? Ùn aghju micca chè què à fà, allora poni a dumanda di merda. Chì dici? Ripeti appena, o spezia di lonzu vestutu! O Fouras, mi pare chì ti cumencia l'Alzheimer, avà. Eh? Tù sì per l'OM? S'è tù cuntinueghji cusì, t'aghju à pistà à mastucatoghja. Ti pigliu à calci in culu, sì una pantereccia o spezia di footix chì tù sì, hai capitu, mignoculu? Facci à vede chì tù sì, o Cadinu, o Cughjò, o Scogliu di Fondu, o Marbeuf, o Pesciu d'Égou, o Aschicciò, o Cloche. Allora à mè, u più chì mi piace hè di manghjà à u Quick. U Quick hè bè, u Quick, eh? Ci sò i nuggets, ci sò i burger, ci sò i pomi fritti. Ma sò boni i pomi fritti, eh? Salute à tutti. Mi ricunniscite? Sò eiu, Mister Tecciu. Per quale mi pigliate? Per un americanu? Sò corsu eiu. Aghju ancu una casa in Alisgiani chì ùn hè micca secundaria. Avete capitu? Aiò. Nò, ma aiò chì? Andemu à scopre i magnifichi rumenzulati di u cantone di Moita Verde, induve s'hè mantenuta a vechja tradizione di ghjittà tuttu u mullizzu in a natura. Ne pigliu quattru. Estate? Pastizzata? Sac à dos. Pomu à tagliu. Sò un ghjurnalistu antipaticu chì li piace à pichjà nant'à i Corsi, sò. Eiu Jean. Thierry Roland? Ma nò, hè mortu. Christophe Barbier. Iè, iè, iè. O Luc, ùn poi fà nunda contr'à mè. U clanu hè più forte chè tè è tutti i to Jedi di pacuttiglia. Tù sciagicu, tè, pigliati què! Hai vistu? U Sporting hà valantu. O Screech, sò troppu cuntenta. Ah, eiu mi ne pippu appena di Bastia. Tù ùn ci capisci nunda. Induvina quale hè chì hà marcatu un but? Hantz? Ma nò! Giacobbi? Iè, hè Paul Giacobbi. Troppu maccu. Ùn tocchi micca a mo surella, hai capitu? O Tuccò, u mondu si sparte in duie categurie, quelli chì anu a pistola carcata è quelli chì zappanu. Tù zappi. Mì à ellu cum'ellu hè goffu. Sì tù, Paulò! Allô? Hein? Hein? Iè, oui, bà, aspettate. Pronto, hè per tè. È tali, mi fatica quessa avà. Iè, quì hè Eric, chì ci hè torna? Penev, Penev, Penev qui passe à Emil Kostadinov, Kostadinov qui tire, qui piazza e but! But di Kostadinov, a Francia eliminata! Chì patè sti Francesi! Ci hè 40 anni chì mi battu, per a lingua, per a cultura, per a so salvezza, 40 anni chì straziu, allora oghje dicu, iè, à a cuufficialità, ben évidemment.